Buangh mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi dongh norm video naaiv yie aengx oix gorngv taux dongh naaiv diuh nyeiz naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh nyeiz naaiv se ninh se yietc diuh ndie zorc duqv camv nyungc baengc henv haic nyei. Mv diuh naaiv se gan zeiv 中醫 nor se ninh nongc zoux ndie la'sic henv la'sic camv, caux zengv ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo Iu-Mienh nor haaix, caux zengv ndau wuov ndau wuov deix ganh ba'ei ninh mbuo zungv nongc mv diuh camv. Caux zengv ndau mbuo ganh zinh zei yaac nongc, caux ganh kaeqv mienh yaac nongc dongh mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv se ih zanc se ndau wuov wuov qiex ganh kaeqv mienh ninh mbuo daaih ndau wuov lorz dongh mv diuh dorh nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, dorh nzuonx wuov qiex Zong Gorx mingh zoux ndie la'sic camv. Mv diuh naaiv mbuo naaiv heuc zoux, heuc zunv se heuc zoux nyei hnangv oc, beiv duqv aengx haih heuc haaix nyungc nyei nor yie zungv maiv nangc hiuv duqv, yie zungv maiv nangc mengh. Nor se mbuo mienh muoz-doic haaix dauh hiuv duqv mv diuh naaiv se haaix nyungc nyei nor mbuo aengx liemh nzoih aengx fiev deix nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun camv mienh deix hiuv duqv oc. Dongh mv diuh nyeiz naaiv se gan zeiv 中醫 se ndau ninh nongc ninh nyei nzungh, nongc ninh nyei nzungh mbuo zorqv guaih nzengc ninh nyei wuov deix bi mingh, se mbuo dorh daaih pui nqaai, pui nqaai fai se mbuo cauv, mbuo cauv nqaai daaih, mbuo cauv nqaai daaih liouh zengv ninh nongc zoux duqv camv nyungc ndie haic. Ih hnoi naaiv yie oix nqaapv zeiv fangx naaiv bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv daaih hoz daaih mbuo qiemx zuqc nongc nyei nor mbuo mingh lorz daaih nongc oc. Naaiv mv diuh nyeiz naaiv yie mbuo naaiv deic-bung zungv maaih camv haic nyei. Mv gunv nor yie maiv gaengh maaih ziangh hoc mingh ziux, maiv gaengh maaih ziangh hoc mingh taux ninh nyei guan mingh ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc nor se yie zorqv fangx nqaapv zeiv ndaangc daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc ndaangc. Haaix dauh qiemx zuqc nyei nor se mbuo dorh diuh daaih ninh zoux ndie zungv la'sic henv. Diuh naaiv se ndau wuov doix taux ninh mbuo henv da'yietv nyei ninh zoux ndie nyei gauh se ndau ninh zoux yietc diuh ndie-mbiev, mbiev mbuo nyei hlaan, mbiev mbuo nyei yauh zuiv, tengx mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun se ninh se tengx mbuo ndau zoux naaic buoz-zaux mbungv mun ndie, caux ndau wuov gaih mun ndie nor haic ninh se zoux buov ndie henv da'yietv nyei. Hnangv naaiv yie aengx oix gorngv deix dien doix taux ninh zoux ndie zorc baengc nyei gauh se fungc deix nor, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo muangx oc. Mbuo mangc dongh mv deix fangx naaiv mbuo hiuv duqv, caux zeiv muangx yie gorngv daaih mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Da'yietv nyei doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo haiz mbuo nyei gaih mun, mbuo nyei gaih mun naaiv se mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv mv diuh daaih se caux zengv dongh wuov diuh ndoqv jorngv wuov, ndoqv jorngv diuh naaic yie lorz mv nangc buatc. Yie lorz mv nangc buatc gorngv mbuo Iu-Mienh waac nor se dongh wuov diuh gei ndoqv jorngv wuov se hnangv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam nor mbuo hiuv duqv nyei orqc. Nor hoz daaih yie maaih yie ca'lengc ziux yietc norm video dongh ziux naaic diuh ndoqv jorngv daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc oc. Hnangv naaiv yie zingh dorh yie gorngv zengv naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo nyei gaih mun nor se mbuo gaeqv dongh naaiv norm nyeiz naaiv, mbuo zorpc zengv dongh naaic diuh ndoqv jorngv naaic mbuo dorh daaih buov wuom hopv ninh se yietc diuh ndie la'sic henv doix taux mbuo nyei gaih mun ndie. Aengx caux zengv da'nyeic nyei doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh bungx yiez camv, mbuo bungx yiez camv mbuo haiz, mbuo bungx yiez camv mbuo ngaih maiv duqv nor mbuo zungv youc zungv nongc dongh mv diuh. Aengx caux zengv da'faam nyei doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mv diuh se yietc diuh ndie-mbiev daaih mbiev mbuo nyei yauh zuiv caux mbiev mbuo nyei hlaan oc. Naaiv mbuo haaix dauh gec gaax mbuo hnangv da'beiv mbuo maiv fungc nor, mbuo maiv butv baengc mbuo zungv nongc dongh diuh daaih buov wuom hopv naaic zungv yietc diuh ndie la'sic henv doix taux ndau mbuo nyei hlaan mbuo nyei yauh zuiv nyei gauh. Aengx maaih yietc diuh oc doix taux ndau wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc. Mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun mbuo zungv nongc dongh naaiv diuh lorqc. Mbuo zungv nongc dongh diuh nyeiz naaiv. Caux mbuo zoux gorngv taux nongc diuh nor se mbuo dorh daaih buov wuom hopv. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, lungh ndorm caux lungh muonz mbuo dorh daaih hopv nor se ninh zungv yietc diuh zoux mbuo nyei tengx ndau wuov zoux mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun ndie. Aengx maaih yietc diuh gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mienh gox mienh oc, mienh gox mienh mbuo haiz juangv taux ziangh hoc ninh juangv daaih mbuo nyei buoz-zaux, buoz-zaux mbuo nyei sin lorh haiz ninh mbiex daaih mun mbuo ngaih maiv duqv nor mbuo youc gaeqv dongh naaiv diuh nyeiz naaiv, ninh nyei guan naaiv. Mbuo gaeqv daaih se dorh daaih zoux ndie, dorh daaih buov wuom daaih hopv naaiv zungv yietc diuh la'sic henv. Naaiv gorngv taux mbuo nyei buoz-zaux mbungv ninh mbiex, buoz-zaux mbiex nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh zorpc zengv dongh wuov diuh heuc zoux đương quy. Mv diuh caux đương quy wuov nor se ninh i nyungc daaih daaih buov wuom hopv nor se ninh aengx zoux duqv ndie aengx henv deix. Mbuo aengx zorpc diqv dien diuv nor ninh aengx gauh faaux henv. Se gorngv diqv dien bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh nor hnangv da'beiv mbuo nyei, mbuo buoz-zaux nyei jaan, ninh jaan, ninh mun, ninh nyuotv lorz hlaaix, nyuotv daaih mbuo dongz mingh daaih nor ninh feix kaqv mingh maiv duqv lorz hlaaix mbuo youc nongc dongh naaiv diuh naaiv, nongc naaiv diuh nyei naaiv ninh youc la'sic henv. Gorngv taux mbuo hnangv nor deix nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh naaiv aengx caux zengv dongh wuov diuh ndo jorngv wuov. Ndo jorngv naaic yie zungv a'ciangv yie zungv gorngv mi'aqv. Yie a'deix ca'lengc yie maaih norm video yie daaih ziux daaih an zengv bun mbuo kaaix mienh muoz. Caux zengv naaic ndo jorngv caux zengv dongh wuov diuh ndiangx-saeng wuov oc. Deix buo nyungc mbuo gaeqv diuh nyei daaih caux zengv naaic diuh ndo jorngv caux zengv wuov diuh ndiangx-saeng, ninh a'loc ziangh ndor biouv, ziangh ndor biouv-gaux haaix ziangh ndor wuov deix, ndor ziangh ndor wuov buoqv ndiangx wuov, mbuo heuc zoux ndiangx-saeng wuov, mbuo gaeqv daaih, gaeqv dorh daaih buov wuom hopv, dorh daaih buov wuom hopv fai se mbuo dorh daaih nzaaux, dorh daaih ziemx dongh ninh nyei zaux dongh wuov buov, dongh ninh jaan mun wuov nor dorngx wuov, mbuo dorh daaih ziemx naaic zungv zoux ndie henv haic nyei. Aengx maaih yietc diuh, naaiv gorngv taux ndau wuov mbuo nyei, mbuo nyei ndau wuov gaih mun caux zengv mbuo nyei cing-mborqc wuov oc. Mbuo nyei cing-mborqc nqaaix mbuo haiz nyuiz, cing-mborqc nqaaix mun, mbuo zungv gaeqv dongh naaiv diuh, caux zengv dongh wuov diuh maiv guaengx dangh, caux zengv wuov diuh đương quy. Đương quy yie zungv maaih norm video yie ziux mi'aqv. Caux zengv wuov diuh Phục Linh oc, tox Phục Linh wuov, dongh norm nzimh gorng guaan wuov, dongh deix bei nyungc mbuo gaeqv daaih zorpc zengv. Mbuo zorpc zengv mbuo zoux, mbuo nyienz benx mbuonv daaih. Mbuo nyienz benx mbuonv daaih se aengx haaix zanc nongc nor mbuo zorpc deix ndau wuov, zorpc deix norm mueiz-dorngh nor, dorh daaih haaix zanc mbuo nongc nor se mbuo zorqv deix wuom mbueix daaih an zengv mbuo hopv nor zungv yietc diuh zoux mbuo gaih mun caux zengv mbuo nyei cing-mborqc nqaaix mun nor haic. Ninh se hnangv nor deix nongc. Aengx caux zengv ndau wuov, gorngv taux ndau wuov mbuo nyei, mbuo nyei wuov buov buoz-zaux mbungv mun gorngv zunv haaix norm dorngx mbuo buov buoz-zaux kaux mun, yiem hlo yiem faix nor se mbuo zungv nongc dongh mv diuh, zorqv diuh daaih zorpc zengv dongh wuov diuh, wuov diuh gotv doix mboc. Wuov diuh gotv doix mboc wuov, ndau mbuo ndatc zih wuov, gotv doix mboc mbuo heuc zoux ndatc zih wuov. Caux zengv naaic nor se mbuo dorh daaih buov, dorh daaih buov ndie, buov daaih hopv naaic zungv yietc diuh naaiv sic henv. Aengx caux zengv gorngv taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo haiz mbuo nyei nqorngv mun, mbuo bueix nqormh maiv duqv fai mbuo bungx nqaiv daaih ngaengc nyei, caux zengv mbuo nziaamv hlang lorz haaix nor mbuo zungv nongc dongh mv diuh. Mbuo zungv nongc dongh mv diuh naaiv ninh zungv zoux duqv henv haic nyei. Naaiv mv diuh naaiv se, naaiv gorngv taux ndau wuov mbuo nongc nor se mbuo oix zuqc nongc faix fim deix. Hnangv ndau wuov mienh muoz haaix dauh mbuo nyei yauh zuiv ninh la'sic piex nor se mbuo maiv nongc dongh mv diuh. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo bungx yiez daaih ninh yangh nyei, mbuo bungx yiez daaih yangh nyei nor mbuo zungv maiv nongc dongh mv diuh oc. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo haaix dauh zungv hiuv duqv deix. Naaiv yie aengx laengz zingh mbuo mienh muoz naaic se yie gorngv diqv dien ninh zoux ndie nyei gauh, dongh mv diuh nyei naaiv ninh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mangc, mbuo mangc naaiv deix fangx mbuo muangx yie gorngv daaih mbuo hiuv duqv dongh mv diuh nyei naaiv ninh zoux duqv camv nyungc ndie. Laengz zingh mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo nongc jiex dongh mv diuh ndie nor cuotv liuz yie gorngv naaic ninh zoux duqv deix ndie zornc buov baengc nyei gauh nor mbuo mienh muoz haaix dauh hiuv duqv nor aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv camv deix. Aengx haaix dauh mienh muoz mangc norm video nyei mbuo maiv gaengh tengx yie subscribe nor, zatv za'ndau ndau nzangc siqv ndau ga'ndiev yie nyei video ndau mbiaauc maengx bung maaih norm nzangc siqv wuov. Mbuo mienh muoz mbuo maiv gaengh subscribe nor se aengx tengx yie subscribe zengv. Hoc daaih yie maaih haaix norm video yie ziux duqv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv mangc duqv buatc duqv hiuv oc. Aengx haaix dauh mienh muoz buatc yie norm video zoux daaih nongc duqv zuqc nyei, mbuo aengx bun yie yietc like. share daaih bun mienh muoz hiuv duqv deix, bun camv mienh hiuv duqv deix dongh mv diuh nyei naaiv ninh zoux duqv camv nyungc ndie. Laengz zingh mbuo mienh muoz, buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm video oc. Laengz zingh camv.